Дас оцу тӀехь воспитание ца елчахь, зудаберо тӀе ца лоцу, нана дуьхьал яьлча, иштта цхьа дуьйна духуш хьадогӀу иза. «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض». Боьрша нах бу зударшна тӀехӀиттарш, зудий бац боьрша нахана тӀехӀиттарш. Вай ду начальникаш, нагахь санна вай делахь, къонахой делахь, Дала Къуръан чохь аьлла долу. Къонах зудчунна тӀехӀоьттина ву, вац цунна ницкъ бе бохург дац иза, е бохург дац иза, лета бохург дац иза. Хьайн кертахь мукъ хьайга хьаэца, ризкъа айхьа латтаде, зудчун карор вац хьо тӀаккха. Дукха адам ду базарахь, зударшна тӀехь дерг инзаре хьал ду, аьтту агӀор хьажа йиш яц, аьрру агӀор хьажа йиш яц. Иза юккъе йолу цӀармат къенниг хир ю хьуна, хӀара хӀен кечъелла ю, тахана ю, кхана ю ца хууш Ӏаш йолу кошчу ког биллина. Къан елла йолу зудчо хӀунда ца туьллу? Нохчийн йовлакх ду сан, нохчийн яц, нохчийн хиларх ца воьду ялсамане, нохчийн хиларх ца хуьлу декъала, бусалба ца хилча декъала ца хуьлу, бусалба хилахь, нохчийн тӀехь хир хьоьх хилахь. Хьо бусалба ца хилча, хьо ялсамане гӀур яц.